me pidieron esto y lo voy a hacer de una manera un poco, es un poco al jajaja, porque me pidieron mis solos favoritos del rock. Y cuando dices solos favoritos del rock, es que hay miles, miles y miles de solos que a mí me resultan importantísimos. Incluso, a ver, acabo de pensar en uno que no está en la lista que armé más o menos. El solo de mandolina de Losing My Religion de Rem. Y es una de las raras veces que oyes la mandolina al frente en una cosa de rock, ¿no? Dirán que entonces no es rock, es ¿qué será? Indometal. No sé. No les gustó nada lo de. Pero, bueno, lo que hice fue anotar algunos solos que me gustan. No son mis solos favoritos, ni son los únicos. Debe haber millones más que si me acuerdo los adoraré. Estoy pensando ahora, el solo de piano de del compositor que hacía todas las cosas de Meatloaf. Ay, ah, que me sé su nombre, pero yo, como todos los nombres, los olvido, ¿no? Y pido Meatloaf y me sale pastel de carne. No el cantante. El solo de piano que toca en I Would Do Anything for Love. Es maravilloso. Y él componía en el piano. Pero bueno, se me ocurrieron algunos solos que me gustan por si quieren compartirlos. Primero que nada, el solo que hacía Neil Peart, solo como solo. Es decir, no está dentro de una canción. Es lo que usaba él para demostrar sus habilidades y para hacer un solito él, mientras Geddy Lee y Alex Lifeson descansaban. Me gustó mucho, pero mira, el solo de batería que a mi generación le rompió la cabeza, le dio una dimensión distinta de la batería antes de que surgieran con fuerza los tres grandes bateristas, Neil Peart, Keith Moon y John Bonham, Rush, Who y Led Zeppelin, fue el solo de batería de Inagada Davida, canción de Iron Maiden, Iron Butterfly, perdón, Iron Butterfly, grupo totalmente olvidado. Por ahí andan algunos haciéndose llamar Iron Butterfly y cantando las canciones. Y era Ron Bushy, un señor que solo es conocido por el solo de batería de Inagada Davida. Pero en este momento recuerdo pasajes del solo de batería de Inagada Davida, como puedo recordar melodías, y eso es muy raro en percusiones. Que uno recuerde la sucesión de percusiones como recuerda una melodía, que es mucho más fácil, ¿no? Y a esto se viene una bronca, porque además Inagada David era una canción de 7 minutos o algo así. Las canciones tenían que ser de 3, y entonces te anunciaban cuando iban a ponerlo completo para que estuvieras atento en la radio, para que estuvieras atento y escucharas Inagada David en versión completa con el solo de batería completo. Era maravilloso. Solo de bajo. En Twistle en 5.15, en 5.2.15 o 5 minutos 15 segundos, que es como le pusieron, es lo que dura, está en un álbum, es un solo. Le llamaban dedos de trueno a John Entwistle, y junto con Geddy Lee y Paul McCartney son los mejores bajistas de la historia, según yo. A ver quién me discute, seguro me discuten. Ay, no, es que Lemmy me van a decir o algo así, ya los conozco. Pero bueno, para mí, son el mejor bajo de la historia, 5.15. El mejor solo de flauta es un solo de flauta muy suavecito, que es el que se mete Thomas en Nights in White Satin, sobre todo en la versión larga. Se hace un solo de flauta tan bonito, y este fue el primer grupo con el que yo me hice consciente de que la flauta era un instrumento de rock. Por supuesto, luego vino el otro loco, brutal, que es Jethro Tull, Ian Anderson, a quien tuve la oportunidad de ver hace unos meses aquí en Gijón, cuyo solo de flauta que más me gusta es, por supuesto, el de Aqualung. Tenemos también Brian May, para mí uno de los guitarristas más metidos en la línea de la canción que están tocando. Es decir, no es un guitarrista que te diga, mira qué bien toco. O no es un guitarrista que se desbordara a sí mismo como lo hacía Jimi Hendrix, ¿no? O Jimmy Page incluso, creo yo, que se desbordaba a sí mismo
por su ansia de hacerlo todo, la guitarra. Brian May trabajaba para la canción, y como trabajando para la canción, en Killer Queen hace un solo de guitarra que también lo recuerdo como si lo estuviera oyendo en este instante. Pero solos de guitarra inevitable, inolvidable, el de los Eagles, sí son 4 guitarras. Vamos a ser un grupo, necesitamos 2 guitarristas. No, somos 4. El solo final de Eagles de Hotel California, que yo me pasé la vida tratando de sacarlo. Pues nunca conseguí la partitura para sacar. Y luego, claro, me di cuenta que era imposible hacer algunas de las cosas que hacían ellos porque eran 2 guitarras. Entonces las armonías que estaban haciendo era imposible que uno solo las hiciera, a menos que fuera Tommy Emmanuel. Y desde que yo era muy pequeño me vi al espejo y dije, no soy Tommy Emmanuel. Así que el solo de guitarra de Eagles en Hotel California, por supuesto. Y para terminar eso, porque claro, tenía yo el de mandolina, pero no lo tengo aquí. Esas son las cosas en las que me acuerdo de momento. Luego dice solos de bajo, pues no hay grandes solos de bajo. Está el Wickenfeld, tiene grandes solos de bajo, ¿no? Por ejemplo. Pero Paul McCartney no tiene un solo de bajo. Por lo que toca en Something no lo ha tocado nadie en la historia. Son las líneas de bajo más delirantes de la historia. Aunque a él lo que más le gusta es lo que hizo en For the Benefit of Mr. Kite. Así que, ¿cuáles son los mejores solos del rock? Cada quien tendrá los suyos. Yo pienso, bueno, Jimi Hendrix no lo puedes dejar fuera. Bueno, entonces el solo ¿cómo se llama? Ay, madre mía. La de Bob Dylan. ¿Cómo se llama? La de Bob Dylan. Bueno, sí, aparecerá aquí, porque, como siempre, se me olvidan las cosas que me sé de memoria, pero no me las sé en este instante. Dentro de 2 minutos voy a decir, sí. Pero bueno. Así que no es posible decir cuáles son para mí los mejores solos, porque me voy a ir acordando de otros a lo largo del tiempo, a lo largo de los minutos. De pronto pienso, pues es que fulano tocaba tal cosa en tal lado y sonaba muy bien, ¿no? O nunca hizo solos, pero por ejemplo el bajista que tenía Can't Hit, el que le llamaban el Topo, no, el Topo era el cantante Wilson, el guitarrista. Bueno, el bajista de Can't Hit era brutal, tan bueno como el bajista mexicano de Love Army. Así que bueno, pues ahí se los dejo. Son algunos de los solos que yo creo que son de los que más me gustaron y por lo tanto me parecen los mejores. All Along the Watchtower es la canción de Jimi Hendrix, donde tiene el solo que más me gusta de Jimi Hendrix, además de que es una de las extrañas canciones de este mundo en el que el cover es tan bueno que borró al original. Bob Dylan hace originalmente All Along the Watchtower, pero cuando la toma Jimi Hendrix, se la apropia, se la lleva, dice, mía, la hago así, la hago mucho mejor que tú y que nadie en la historia de la humanidad. Y efectivamente sigue siendo un clásico All Along the Watchtower con Jimi Hendrix. Dice Gelvina que para ella el más grande era Prince. Cuando se hizo el homenaje a no me acuerdo quién, Prince hizo un solo de guitarra que es legendario.